Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Июль а22 угӏалагата а24-дза Черкесск апны Россия зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рфорум агӏахътӏра акӏвшатӏ. Уадыргӏвана амш апленар алачӏвари асекциякви рынхари апны ймачӏу ауагӏахъаква йырзынархуа азцӏгӏараква ауатыкв йгӏатаргатӏ, йрылачважватӏ. Къарча-Черкес акъральыгӏва филармония апны Россия ймачӏу ауагӏахъаква рфорум агӏахътӏра акӏвшатӏ. Ауи згӏаджвыквцӏару Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Мусса йакӏвпӏ. Ареспублика аправительство агӏацхърагӏарала ауи адыргалтӏ Алашара адкӏылара йгьи Россия анаукаква ракадемия антропология этнографии рмузей. Афорум гӏахъыртӏуата Абаза къральыгӏва театр артисткви Къральыгӏва филармония ахӏвра театри абаза уагӏахъа йырзынарху атеатрал ргылчӏв гӏадырбатӏ. Издревле помнят наши скалы обычай твёрдый, как гранит. Любое слово аксакала безоговорочно звучит. И чтут они миропорядок, остерегают род от бед. Где нету старших, там упадок, где к ним почтение, там расцвет. Афорум аофициал хъвы гӏахъыртӏытӏ Къарча-Черкес Республика аправительство апредседатель йтарагылагӏв Суюнов Мурат йгьи ВААК йхӏараку совет апредседатель, Алашара адкӏылара апрезидент Эгьзакь Мусса. Хӏкъраль зигӏвата, байата, мчыта йызчпауа ауагӏахъа цӏасква, культураква, бызшваква ргӏахчари ртшауацӏыхри апны афорум амагӏны шдуу гӏалыркӏгӏатӏ. Ари йахьчӏва форум хӏыззайззауа зымгӏвадзугьи ари щарда цӏуата адуней аквта йбзазауа, ауаса рпхьадзара змачӏхаз, ауи ашӏнахьаква хӏара йхӏгӏайззатӏ. Зымгӏвадзугьи хӏгвы йту ауи акӏвпӏ, абар Алашара 10 сквша цӏытӏ, 10 сквша хӏынхатӏ, йхӏчпакваз, йхӏхакваз, йхӏхьакӏкваз ауатква хӏрылачважвуштӏ. Ужвы баргвырата йхӏпыраквугьи ауатгьи хӏрайкьангьашуаштӏ, депутат Госдумаква гӏайтӏ, сенаторква гӏайтӏ, сыздырам, администрация президента йгӏатыцӏын йхӏазгӏайтӏ. Ари зымгӏвадзугьи тшадхӏкӏылта, арахьара малочисленная хӏва йзыпхьауа зымгӏвадзугьи ауагӏахъаквагьи хӏызгӏайтӏ, зымгӏвадзугьи хӏалалта хӏайкьангьашуаштӏ, йшхӏчпуш, йшхӏхуш, рыцӏагьи хӏуысква шбзихуш. Ари хӏмачӏта хӏызлачважвауа хӏахъыпӏата щта хӏщардахарныс ауи апш гӏвагвана хайыр хӏтагылапӏ. Алахӏ дукӏ йхӏдайрыхӏвтӏ, хӏгвы щарда тапӏ, йхӏчпуш щарда йнадзитӏ, гвыгъарагьи хӏымапӏ, гвышхварагьи дупӏ. Зымгӏва хӏалалта рыцӏагьи хӏуысква хӏрыбагъьуштӏ, хӏыщайдзаква рыцӏагьи хӏрыбагъьуштӏ. Ауаса зымгӏвадзугьи дасузлагьи, тгӏачвапхьадзазлагьи ари хӏчпауа ауыс хӏацӏагылра атахъыпӏ. Йхӏымдырдзакӏва, йхӏманы хӏымдырхуа, хӏыбызшвала хӏзымчважвахуа, хӏпшдзараква хӏшвыдзуа, ауаса ймцарныс ахъазла хӏацӏагылта йхӏрыбагъьара атахъыпӏ зымгӏвадзугьи. Россия зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рфорум анхара йалан Акъральыгӏва Дума адепутаткви сенаторкви йгьи Россия зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква ргӏащтийгӏвчва. Араъа аэксперт хъвыцраква амдара, зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква йырзынарху азцӏгӏараква рылачважвара акӏвдыршатӏ. Арат амшква, арат ахъвмарраква, арат, сыздырума, аконференция квад уахьчӏва ауара хӏащцан датшата йаъата хӏгвы уазхъвыцхныс йхӏчвхӏахьахатӏ. Йанакӏвызлакӏгьи йара ауаса йаъазшва йатахъызшва йгӏбитӏ, ауаса ауат ргӏаныршара, ауат ррыхӏазырра, ауат ракӏвыршара ауи къару ду атахъыпӏ, къару ахъазымкӏва уазычпазара атахъыпӏ, уазыхӏазырра атахъыпӏ. Ауат зымгӏва Алашара ачкӏвынчваква ракӏвызтынгьи, йызнапӏыцӏу Муса йакӏвызтынгьи, Аллахӏ дырзыразхатӏ, уахьчӏва хӏхъа ду йалагӏбахуа йхӏымапӏ ара апшдзара, ари ауысква, ари анкъвакъвраква, ари агвхьахӏвра. Уадыргӏвана атшын афорум апкъ йтата йакӏвшатӏ апленар алачӏвараквагьи ахъата чӏванираквагьи. Араъа ймачӏу ауагӏахъаква ргӏащтийгӏвчва абызшва, культура, цӏасква рхчарала ашвапха амырдатӏ. Именно язык формирует духовную матрицу любой народности. То уникальное мировосприятие и миропонимание, из которого проистекают все прочие элементы национальной самобытности, будь то песни, танцы, фольклор, литература, прикладное искусство или живопись. Швабыжта йбзипӏ ауагӏа, абаза уагӏа йрылахӏара ахъаз, йщардахара ахъаз, хӏхабза, сйалыздыргӏа, хӏыбызшва гӏащаквкӏра ахъазла швабыжта хвы ду амапӏ ари Муса йчпауа. Сымгӏвайсуазтын, национальная культурная автономия Ставропольский край хӏымапӏ, агородквагьи хӏымапӏ. Ужвы национальная культурная автономия России чпара атахъыпӏ, государственная поддержка. Вот. Ацӏыхъван ауи ВАК-гьи, ауи Алашарагьи йалата йхӏылшуш рыцӏа йщардахуштӏ. Сымгӏвайсуазтын ауи хӏчпара атахъыпӏ, ауи хӏадынхалра. Адыргӏвана акыт йтакву абазаква гӏахчара атахъыпӏ. Йгӏатыцӏта агородква рпны йца Невинка, Черкесск, Ставрополь, акытква гъарта йучпауа йгьауам. Акыт йбзазузтын тдзы йымазлуштӏ, адгьыл йнайырхуштӏ, рахв йымазлуштӏ, тгӏачва дугьи йымазлуштӏ. Ауи апрезидентгьи аправительствогьи Россия аграрный крайква рпны ауи йадынхалра атахъыпӏ. Афорум йхпахауа секция алачӏвара апкъ йтата Алашара уагӏахъа адкӏылара хӏуагӏахъа ргӏахчари ртшауацӏыхрила архират ауагӏахъаквагьи йгӏадрысабап йауаш анхаща адкӏылща уахь йазыргӏвазауа афильм гӏадырбатӏ. Организация проводит мероприятия, многие из которых становятся традиционными и ежегодными. Они охватывают все 13 абазинских аулов Карачаево-Черкесии. В мероприятиях принимают участие тысячи жителей. Сохранять и развивать абазинский язык помогает работа кружков и языкового клуба населения в аулах. Абара йахьчӏва круглый стол зырхӏвауа ауи апны щардагӏвы уагӏа гвыбзыгъа айззатӏ, ауи апны йгӏадырбуштӏ зымгӏва йшазхъвыцуагьи. Россия ймачӏу ауагӏахъаква рфорум йалакваз гӏвымшкӏ руацӏа йакӏвшаз абаза культура-спорт фестиваль агвыргъьахъвгьи йалахъвхатӏ, хӏцӏасква, хӏкультура йпшдзу ахъвква тшрыхьадыргӏвазатӏ. Хвына Фатима, Мхцы Артур, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Асабша Абаза район Псыжв кыт апны йагӏбахауа абаза олимп хъвмарраква акӏвшатӏ. Ансисквша зкьыгӏв-пхьадзара уагӏа азызкӏуа арат ахъвмарраква асквш 2011 ахъа Къарча-Черкес Республика ауагӏайззара апредседатель йтарагылагӏв, Адуней апсуа-абаза конгресс йхӏаракӏу совет апредседатель Эгьзакь Мусса Хӏабаль йпа йгӏанйыршаз Алашара уагӏахъа адкӏылара йыргӏаджвыквцӏарата йакӏвшитӏ. Абаза кытква ргвыпква йырхъазымкӏва Апсны Республика, Москва, Ставрополь ргвыпквагьи гӏалалитӏ. Сынчӏва арат ахъвмарраква шакӏвшаз хӏсюжет апны швапшы. Асквш 2014 гӏашӏарышвта йакӏвшауа арат ахъвмарраква абазакви апсуакви ъабзазауа Россия арегионква йгьи агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз швкӏпхьадзара йнадзауа аспортсмен бзибагӏвчва адызкӏылуа уагӏахъа олимпиадахатӏ. Зкьыгӏв-пхьадзара йнадзауа ауагӏагьи ргвыпква, рспортсменква йрыцыркӏныс йгӏадгылитӏ ахъвмарраква. Ауат йхъаду агвып спорт анкъвакъвраква футбол, волейбол, 200 м гӏагӏвра, пара, хысра ракӏвымкӏвагьи датшагьи анкъвакъвра щарда йызтахъу зымгӏвагьи йрылал йауан. Атшын йаъаз апхара аградус йанкъвакъвуази ауат йрыцызкӏуази рахӏагьи йхъарцылуан. Сынчӏва ари йагӏбахауа ахъвмарраква рпны йгӏатыжвганыста йшвгвыгъайа, сидрума, арса швкъаруква бзита, ймчыта хӏызгӏайыз? Хымпада, цӏыпх саъан, сынтәа ҩынтә роуп сахьаахьоу. Аха цӏыпх хәыҷык еилыскаауан шьаҿа-шьаҿала, сынтәа уажәшьҭа агәыԥқәагьы еизаҳгеит, аҷкәынцәагьы еибыҭоуп, аӡӷабцәагьы еибыҭоуп, иагәыдаҳҵоит. Ҳгәалаҟазаара бзиоуп, амш бзиоуп, ауаа бзиоуп, убри аҟынтә ҳаргьы хәыҷык ҳхы бзианы имҩаԥганы, иԥшӡаны, ирԥшӡаны убас ҳхы мҩаԥаҳгоит ҳәа соуп. Гвщтӏыхракӏ уаланацӏун афашаква зшвыта, абаракъква змата йгӏамгӏвайсуаз атшыгӏвчва рквпшыра. Йагӏвсыз асквш абаза хъвмарраква акӏвшаз Къвбина кыт ргӏащтийгӏвчва Псыжв кыт абзазагӏвчва асогӏа хъада йамыртӏауа акубок рырттӏ. Друзья, передаём кубок и водружаем его на специальный пьедестал под ваши бурные аплодисменты. Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса абаза уагӏа йгӏабахауа рхъвмарраква гӏахъитӏытӏ. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ ари азгӏвадари спорти йырзынарху йшахъазгӏваца хъвмаррам, рахӏа йымчхъу адызкӏылуа шгвыргъьахъву. Мшбзи, сцриква, сахщаква, сахщаква, ауат хӏапхъа йгылугьи ахӏбачва. Абар ари абаза хъвмарра йахьчӏва йгӏабахауата тшадхӏкӏылитӏ. Зымгӏвадзугьи мчдзата бзи йгӏбауа хӏабаза цри акыт Псыжв. Зны йапшымкӏва хӏадызкӏылуа агвыргъьара анасып акӏвпӏ. Зынгьи хӏалымцӏуа, ари ахъвмарра ангӏадасра асхъангьи мшыпхьадзара ари хӏчпауа йхӏрыпшдзауа апш, хӏымшква хӏрыпшдзауа апш къару хӏымаз йанакӏвызлакӏгьи. Арат ахъвмарраква ргӏахътӏра апны дгӏачважватӏ Совет Федерация комитет йалу асенатор Галушина Римма. Ауагӏахъа хабзакви цӏаскви гӏахчахауа ахъазла аразражваква рзыналырхатӏ йгӏайззаз зымгӏвагьи. Кунсткамера аунашвачпагӏв Головнев Андрей ауагӏахъа хабзаква агӏвычӏвгӏвыс йхъахви йаъащи шырхъвыкӏу, Россия анаукаква ракадемия агвыргъьахъв акӏвшаща шрымагӏальамату гӏаликӏгӏатӏ. Агвыргъьахъв анкъвакъвраква йгӏалалтӏ Къарча-Черкес Республика абаза кытква Черкесск, Москва йгьи Апсны ргвыпква ргӏащтийгӏвчва. Ауи апшта набыщ пшдза йту Дарыкъвакт агӏаныршагӏвчва ртынхаква йрыуазаджву, Краснодар йгӏатыцӏыз забадучва рцри кыт йакӏвшауа магӏан ду зму агвыргъьахъв дгӏалалтӏ Дударыкъва Ильягьи. Я очень рад, что наконец-то я здесь не просто проездом. Я приехал на 2 дня для того, чтобы походить, погулять, посмотреть, познакомиться с людьми. К сожалению, революция вырвала нас из культурно-языковой среды нашего народа. Да. Мой дед рос в Краснодаре, там он учился, стал музыкантом, скрипачом, воевал. Был одним из лучших шахматистов Краснодарского края, вообще Юга России, неоднократно судил соревнования. Там же учился мой отец, он был математиком, преподавал, занимался наукой. Наш прапрадед Шехербий, сын Магомед-Гирея, он был один из, наверное, первых абазинов, который получил классическое образование в гимназии, потом в университете. Мы находили данные о том, что он преподавал здесь, в Баталпашинске. Вот я себя здесь чувствую хорошо, органично, как дома. И это очень хорошо. Аспорт анкъвакъвраква ъакӏвшуз ари ашӏыпӏа акъвабызи адауыли йгвахъву рбыжь пшдзагьи уаркьахвуан. Агвы амакъымква алахӏвараква дрымчуан, хӏкультура апшдзара цӏолата йуылаудырхӏвун. Ждём, ждём. Поднимаемся. Рахӏа йымчу, йцӏару, йласу, йлъахву агӏарыбергьыльра 19 спорт квпшракӏла йакӏвшун: футбол, волейбол, сагӏандакъла хысра, атлетика ласыла, датшагьи. Апшыгӏвчвагьи асасчвагьи ръазара датшагьи щардазджьара йырзыгӏарбарныс рылшатӏ араъа. Так, судья выпрямляет кисть. Так, победа! 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Йапхъахауа хъвмарраква ангӏаджвыквыл сахӏатӏ, Къазма кыт йапхъахауа агыларта гӏаргтӏ. Сара пщысквша цӏитӏта ансисквшагьи сгӏайуамца саситӏ. Бызсуа ачӏвыйа? Волейболгьи саситӏ, ауасагьи сагӏвитӏ йгьи сгӏампӏитӏ. Йшпабауа уахьчӏва йайгӏайуаш запш гвыпйа, момкӏва анбжьагӏвы йайгӏайуашма? Йапхъахауата анбжьагӏвы ракӏвпӏ йайгӏайуаш, ауаса йацӏагылу, йацацхърагӏауа, Йхъвмарквауа ракӏвпӏ йгӏазгуаш, йгӏазглакӏгьи абзира рымазтӏ. Арат ахъвмарраква рыпкъ йтата Россия йгьи уагӏахъа анкъвакъвраква рпны йхӏаракӏу гӏарбараква йырзынадзаз абаза спортсменква йрайхӏвахӏвтӏ. Ауат рыхьызква злагӏалыркӏгӏаз асогӏаква абаза кытква зымгӏвагьи йазыркӏкӏыз йалырхвгӏатӏ. Сынчӏва ари 35-кӏ йагӏвсыз акыт лашва зхӏкӏытӏ, зымгӏвадзулагьи хвыцгьи дугьи, айцӏбачвагьи, ахӏбачвагьи, ахӏвссаква, хӏайхщчваква зымгӏвадзугьи тшазхӏкӏын, ари хӏату агьагьара агъвбна тшпалхӏхын, ари йшатахъыз апш азаман хӏыргӏалтӏ. Чвгьата хӏайгвыргъьитӏ, ну, йгьи хӏапсатӏ, зымгӏвадзулагьи щта къарулагьи, моральнагьи аурышв рхӏваща чвгьата зымгӏва тшахӏтын, ари йахьчӏва пшдзата йнагӏдаситӏ. Муса Хабалевич йыхьыз схӏван стахъыпӏ, ауи ауыс хӏджвыквызцӏаз йапхъахауата, ауи ауыс йчпауа Аллахӏ йзыразхатӏ. Уахьчӏвала абаза уагӏахъа культура, искусство, ахабзаква, ахӏарыфква, абызшва, аспорт зымгӏвадзулагьи нхара ду рчпитӏ, щта Аллахӏ йзаситӏ зымгӏвадзулагьи. Зкьыгӏвпхьадзара зскӏыз арат ахъвмарраква ащхъабзазагӏвчва хӏцӏасква йшгӏархӏвауа апшта, асасчва пшдзата йгӏарайгвара, йрысасра, йнадасхра апшвымаква швабыж хъвдаквцӏара дула йадгылтӏ. Арат ахъвмарраква йгӏарылалыз дачӏвызлакӏгьи хъата дшдырчуш, дшдрысасуаш швабыж къару ду адыргалтӏ. Арызкъы афыгӏвхъагӏа, йалкӏгӏатагьи ачашв, адзамгӏвакъапщква, ажьыжвхьа, капрон, хӏальыуа йызшӏамшваз дгьгӏанымхатӏ. Асасчва зымгӏва гӏайтӏ, абхаз асасчваква гӏайтӏ, ахьщчваква гӏайтӏ, Москва йту, акъала дудуква йырту, зымгӏвадзугьи абаза зхьзу хӏзыгӏайтӏ уахьчӏва. Швабыжта йдуней мамырпӏ хӏа хӏахъазла. Хӏыззахӏвауагьи, ари ара рызкъгьи ззгӏащтӏыхӏхыз, амамыр тӏакӏв хӏымазтӏ, хӏысабиква абгазтӏ. Селызргӏа акыт ауацӏа дыркъвакӏтӏ, гвыргъьара мш дута йрымапӏта. Ари ара уагӏа йгӏайззаз зымгӏвадзугьи Аллахӏ йызлайыхӏвауагьи бзиралата йырхӏвауагьи Аллахӏ йхӏыквыршвтӏ. Ахъвмарраква рымщтахь зымгӏвагьи аконцерт йапшытӏ. Кавказла зыхьыз бергьльу артистква рашваквали афейерверкли йагӏбахауа абаза олимп хъвмарраква алдыргатӏ, ашӏасга пшдза дыргылтӏ. Ауаса ужвы датша уыс пшдзакӏ, йыжвбахауа аспорт хъвмарраква тшырзадгылра ахъа ужвы уалагата йгӏакӏапитӏ. Йащтагӏайуа асквш ауат Апсуа кыт апны йакӏвшуштӏ. Хӏадызкӏылуа арат ахъвмарраква рахӏагьи йшауацӏыхызлуш, йгӏарылалуаш ауагӏа рахӏагьи йшщардазлуш чакь гьалам. Хуна Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес Республика апны цӏаста йалаз абаза культура-спорт фестиваль апкъ йтата июль 23 Черкесск апны абаза уагӏахъа хӏкультура мшы йазынархаз агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Хӏреспублика абзазара апны гӏаншара дута йалуа абаза уагӏахъа хӏкультура мшы Черкес къала Дзыгӏвбжьа йачӏва культури тшпсчари рпарк апны йатаркӏвахауа гӏазнаддатӏ. Хӏуагӏахъа ркультура абайара ужвыгьи зны йацылра, цӏолата йзылщтра зтахъхаз ауагӏа апшдзара, агвыргъьара йаздзышуа рнашхква щтӏыхта йгӏадгылтӏ араъа. Абабараква щарда цӏуата йыззпшуаз, апшдзараква, ашӏыцраква, аджьащахъвараква йырзыхӏазырта йгӏадгылыз ауагӏа ргвыгъараква гӏазырцӏабыргуаш щардан. Араъа ауагӏахъа пшцӏа адгалан, ахъвмарраква акӏвшун. Агвыргъьахъв йгӏадгылыз дасузлакӏгьи алахӏвара пшдзаквала дырчвхун, агвыргъьара нанауахвуан. Иаушаз сынтәа исгәаԥхоит, сынтәа ишыҟоу, ақьалақәагьы ҵыԥх сыҟан, ақьалақәагьы здырхам иҟаны. Ари амузыкальный фонгьы бзиоуп, исгәаԥхоит. Ну, ҳаиқәгәыӷуеит, ҳаибанаркушны, ҳхьыӡи ҳабзианы игушны, иацгьы амхъәаррақәа еикәшеит Ԥсыжь аҿы, харзынаны еикәшеит рҳәан, абасгьы иџьаршьоит, Аллаҳ ишьқәыр, ибзиоуп, уигьы ҳаигәырӷьоит. Ну, иҳҭахуп иаҳа-иаҳа ҳшьардахарныс, ҳахьӡ иаҳа ибзианы игарныс. Абаза уагӏахъа хӏкультура мшы йапшым гӏарбараквала йрыпшдзан. Джьащахъвара ду азрыман ара йгӏадгылыз апшыгӏвчва асурат гӏарбараква. Йбергьыльу асуратгӏвгӏвы Огуз Виталий йынхараква рнадзара хӏагӏата, йапшым ахъвыцраква уызгӏадыршӏыхауата дуней дукӏ, дуней пшдзакӏ урыларгун. Хӏызлу ауыс йахьчӏва ауагӏа дызкӏылыз абаза уагӏа йрымшпӏ. Хӏызгвыргъьауа акультура аршӏыйара, апшдзара, алитература, абызшва адырра, ауи ауагӏа йахьчӏва тшзадыркӏылта ари апш хъвмарра ду гӏандыршауа йгвыргъьауа йзалу. Сызлагӏалалыз сыршӏыйараква ракӏвпӏ, сызтрахӏву анхараква йсчпаквауа, ашӏыпӏаква хӏъабзазауа, апшдзара, акыт хӏъатадрийыз. Йызкьазу ари агвыргъьахъв пшдза йаднакӏылыз ауагӏа ргвщтӏыхра дуун. Йауа ухӏварыквын, ауи хӏреспублика йбзазауа абазаква йырхъазымкӏва сасчва щардагьи гӏадгылтӏ. Арат амшква хӏреспублика йакӏвшуз Россия ймачӏу ауагӏахъаква рфорум анхара йалаз, Акъральыгӏва Дума депутатква, сенаторква, Германия, Италия йгӏатыцӏыз асасчва, ауагӏахъа мачӏква ргӏащтийгӏвчва гӏальаматра ду азрымата хӏкультура агӏарбараква дырхъвыхуан. Хӏгвыргъьара хӏацагӏвышарныс ари азынгьи йхӏызгӏайтӏ Апсны штала йгӏатыцӏыз хӏайщчва апсуаквагьи. Ҳара ари ҳаишьцәа нхыҵ-аахыҵ иҳашьцәоуп, иҳахшьцәоуп. Патула, бызшәала, ламысла иаҳзааигәоуп. Иахьа иҟоу апраздник, иахьа иаззааигәоу, зегь реиҳа адунеи аҟынӡа гәынаӡаны дабазоума, дказакума, доурысума, чеченецума, дызусҭзаалакгьы, дарбанзаалакгьы, анас инаҵанакуаз зегьы ҳара иҳавагылазоуп, ҳашьцәа роуп. Йанакӏвызлакӏгьи апшта агвыргъьахъв апны йгӏарбу хӏабаза рызхъква рыдзхъа ауагӏа швабыж йщардан. Хӏабаза кытквала йгӏаныршуа апхӏвысква рсовет йалакву, йырмацӏауыта агвыргъьахъв йгӏадыргылыз ачашв, ажьыргӏви амамырси, акъвыд дзырдза, прунч хъагӏа, къальтама, хӏатыкъ, бахсыма, ахӏальуа хъылпа рмацӏауыща амадзаква ззырдырра зтахъыз йрызцӏгӏуз асасчвагьи йгьмачӏымызтӏ. Ара дшабгу абаза кытква женсовет йалахву зымгӏвагьи хӏалата йхӏырхъйатӏ арызкъква, хӏгвы хӏпсы алата, хӏгвы йгӏатыцӏуата йхӏырхъйатӏ. Дашӏызлакӏгьи йапшныс, йшӏашваныс хӏтахъыпӏ. Щардагӏвы йгӏадгылуа Аллахӏ дшвзыразхатӏ хӏва йгӏахӏархӏвитӏта, швабыжта йхӏгвапапӏ йгӏаргвапхауа ахъазла. Хӏапхъанчӏвиква рбзазаща шадгалаз уахь йазыргӏвазуз, уаланазырхӏвуз апшцӏа йгӏарбаз амузей экспонаткви аршӏыйагӏвчва рынхаракви зымаджьащахъваз щардагӏвын. Гвалымста угьгӏанырымжьуашызтӏ йчӏарачӏу афашаква. Абаза хӏвспаква ргӏарбара, ауагӏа рнапӏлачпараква, хӏфашаква, турых ду зму абаракъква угвы йаладырхӏун, алапш пшдзата йгӏащтӏнахуан. Турых байа зму хӏшуагӏахъу гӏадырцӏабыргуан. Дукӏ мцӏуата Санкт-Петербург йакӏвшаз ауагӏахъа гӏарбара йалаз абаза скульптор, Гвымкыт абзазагӏв Маткӏа Инус йджьащахъву йынхараква акультура мшы йарыпшдзагахатӏ. Аммонит зхьзу ахӏахъвква йгӏарылихуа йапшым апкъыгӏва джьащахъваква щардагӏвы йрымагӏальаматын. Хӏанхъвыц-хъвыцыз асхъан ауат щардан, аджвгьи йырмагӏну гьйымдыруазтӏ. Хӏрылахъвмаруан, йпхӏчвуан, ауацӏа йту хӏтапшуан ймагӏну. Ауи зныкӏ телевизорла йгӏадырбауа йызбатӏ, что ауат миллион пхьадзара рхъыцӏитӏ, 2 миллион пхьадзара ауи аъара рхъыцӏитӏ, щарда атенгьыз йтаз псауышвхӏапӏ ауат. Ауат швабыж хвду рзырчпитӏ аколлекционерквагьи. Ауаса йанызба, йъаныз здырквын сджвыквылтӏ, спшгӏауа сджвыквылын, зымгӏва рапхъа йгӏасауз швабыж дукӏ агӏвын. Абар араъа дукӏ ыквпӏ, ауи ацкӏысгьи йдуун, абар адзакӏьа йыкву аду, ауи ацкӏысгьи йдуун йгӏасауз апхъа-апхъа. Ауи ушадынхалуашыз гьсымдыруазтӏ, йпстшытӏ, йгьсзымырзахуатӏ. Уадыргӏвана псеспамца сащтумца срыдынхалуа, ауаса йсырзахуа абар йыжвбитӏ йшаъакву, ауаса йсрыпшдзауа айшаква абар арепш айша щарда счпитӏ, ужвы дна сколлекция йсчпаз абжа Санкт-Петербург йаъапӏ, абжа Москва йаъапӏ, абауаса срыдынхалитӏ. Абазаква хӏгӏахӏвра культура тшазызбжьауа, амадзаква ззырдыруа, швабыж пшдзатагьи йгӏахӏвыхуа ашӏаква гӏаншара дукӏ, абазаква хӏыхъазла магӏын ду зму амш йшалахъу хъардуракӏ шгӏарыланацӏауа рылубгӏун. Йбергьыльу акъвабызчы Швхӏагващ Абазат йкъвабыз абжьы агьагьара гӏатнарыхӏвачвгӏун. Амина, уахьчӏва спшита ари йпхъу хӏабаза фаша, ауи аъара йпшдзапӏта, ауи аъара йбангӏалитӏта, ауи анпхъу арса лахӏварата йгӏабыланацӏауайа? Сандучваква йырхъаз йачӏвпшдза, йахӏа ужвы йзынкъвгӏымгауа ухӏвауата, ауаса йутахъыпӏ. Ари йахьчӏва са йгьсхъазым йызхъу раса, апхӏвыспаква йыргвапхауата, дара-дара йырдзахуата, йырхъата щардагӏвы аъапӏ. ауаса унырпшра, араса тшазгӏвымгӏвычауа йара йшпшдзу унархӏвитӏ. Адзыгӏвбжьа йачӏва йакӏвшаз абаза уагӏа хӏкультура мшы йыгӏвбахауа арагӏвшара рахӏагьи йпшдзан, йджьащахъван. Араъа йгӏайззаз зымгӏвагьи тшырзынайырхауата ВААК йхӏаракӏу асовет апредседатель Эгьзакь Мусса йхӏватӏ. Давайте беречь наши традиции, нашу культуру, которая через многие-многие века наши старшие, наши предки несли через непростые времена, смогли сохранить для нас, чтобы мы продолжали быть сильными, мужественными, образованными, очень культурными, чтобы мы обладали такими качествами, что мы можем ставить перед собой любые задачи и реализовывать их. Къарча-Черкес аршӏыйара гвыпква, ауагӏахъа ъамапсымаква роркестр апхьарца, йбергьыльу йгьи ашвахӏвара апны йапхъахауа ачӏвырхъаква атызпуа артистква, «Меркурий» къральыгӏва уагӏахъа ансамбль, «Лиуан» ашвахӏвагӏвчва гвып ргӏахъвмарраква апшыгӏвчва напӏасрала йдрайгвун, йнардасуан. Араъа йбыжьгуз ахӏвахӏвраква гӏахӏвра пшдзакви ауарадкви йырпсахуан. Хӏреспублика абзазагӏвчвагьи агвыргъьахъв асас щардагьи ари амш ацдырлъапӏатӏ. Ари агвыргъьахъв йасасыз Апсны рделегация йалакваз сынчӏва сквш 85 зхъыцӏуа «Абазашта» газет аредактор хъада Къвыл Фардауыс аразыра ажвакви Ахьдзапш ордени лквнадыргатӏ. Насыпра дукӏ гӏазныпщуаз, лахӏварала йырчвыз, гвыргъьара зпщылаз, абабаракви абадырракви зщардаз, заманауыра угвы йтазрызлуш гӏаншарала йбайаз абаза уагӏа хӏкультура мшы ахъвлапын Черкесск къала гӏатазрыхӏвачвгӏуз ацӏх йалалкӏгӏауа швгазигӏвала йзрылашаруз фейерверкла йалгатӏ. Агвыгъара пшдзаквала хӏырчвыта зымгӏвагьи, йащтагӏайуа асквш абазаква хӏкультура мшы рахӏагьи йшпшдзазлуш, йшауацӏыхызлуш, йгӏалалуаш ауагӏа рахӏагьи йшщардазлуш багъьата йхъахӏцӏауа йалхӏыргатӏ абазаква хӏкультура мшы агвыргъьахъв. Хвына Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлухӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 37 йпхуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 31 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 32 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 16 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ.